Boy thalang sorong ratum ningkang samse chipaklang po. Mizang karbiang long, boy thalang so hitia du karbilang piero ya kungalong, chua tilup lapen keter ke kevar tapare da puthak abang nilitum boy thalang sorong ratum pen ke ning ing samu ni kusi lampe chipaklang po. Ate nilitum penang anarong aratum labang suara elong si chinglu chingti pen kedang lok lapen ahura dak pen ke labang suara elong mate alang hi along si lang sitami jun pon pon lasi lason pulutang te nilitum chinglu chingchia dima marsi avedet lason si non eprang pen ke lapusona keter ke era bangke evar tap abangke long lelo lapen jong si atoy tepen komane abang fubang ki atum pustame claim det lo pulutang te adaya bang lak isiatang ka bangke tibek nang kokku pusi lam thei chiparai po lapen abang solong by Thalang So Municipal Board Chairman Mate Town Committee atum pusitame Chelanghuna sonte mesianji lapen Chelanghun vek nangji pusi kruwa hin continue with the bond through. Dongkamu campaign for Mesterong report News Headlines 24/7. Yang sino niliman emas dulu. Nilihan omru. Amat cacar niliman tahu kan kita hoji karena itu kado kita dia dan non lagi alam kita hoji. Kalau itu kado itu kimian lo. Lama sih non keceng sialam mangkala pulo. Ini tumda kita long lo cilang lo dak. Cu pe puno penyedia bostu puno lah langpi aku long sinang wat eti. Ben lah langpi long sin lo eti. Atema itu kan itu ke upan ke langtuk cuhut po non ningkring ke langtung alang sepakoti amasi alang avelo putu itu melang pelang sijun nako lang masih non bang lahai ya bostu kaletera bostu lang pilong lu ledet nangi pusin itu merat huipan itu kacing baci nang itu nang jonai lo lang masih non eprang ke bangi ane bangke asa klem lo hodal lo non eprang ke bangi ane bangke la so akan mo bang ke klaim ke dana po lakini tumrat hoy pansi kado we pun tempat pacini lo la son ake kaheno aketera bostu bangke war we dana po pusi ni tumrat hoy pan tuning di patpelo umpan mohodar umpan chairman tum town committee chairman phanta tuning di lo lasi naso alam bangke kado we chairman tumta langunang po son ban tuson ma la klaim ri chairman tumta pudunang po lama si nang tum han tuning di patpelo la non klaim antren lo non eprang ke wangi an mangela so la so bang klaim kledan aku la penjong si la hayalam ni tungki pu analam jong si kro krele pute la da bang ke adai adang janji ke ni tungke kes kad jape ni tungke la ke si ke la phan ke ni tung adai an dat po la masi pacini ni thol la so teng basina tung gen na po kado ko we suipar punon jat punon Cukang tip tumpunon itu madukan non dampon itu tanampo hadak dang tumcuaram di hapu dang tumbaram di kevar tumdak boyar kok kang situm dolo la tum sibangwar po nang dukanang no cibu humot la bangwar po kepila la tumhan ke tum cibu po la kakau karpet tumhan ni tum kepila po ako ngor pegno pusidati apana ciklu ni tum adon ha kepi ulong te yong si warwe puda ko solo la tum adon ma po lama si kadu kakau karpet tum ta pulo la pen chairman han sini rigo kalau